Tini chwng oro phai sok phailaikha Hodraini Champamura o phaiwi chini takhuk Omrit Jomatiani nogo bini 1 bosor dhore belai kheno sak hamyani bagwi chwng chini joto sombhob chwng khoksa khoknwi chubalainani phaikha sikra hamkrai bodolni wngwi. Hwnkhe koinai aswkno joto chini Tiprasa kha gwnangrokno tini chini takhuk Omrit Jomatiano chubakhai belai kheno chanai, bini nogo tabuk rang puisa chana nwngnani belaino obab wng tongkha. 1 bosor dhore main je kamai khainai, bo se hamya hwnkhe o poribar bahai khe cholinai, abono chwng uansugwino chwngbo phailaikha, tei norokbo joto kha gwnang Tiprasarok bwskang phai abwi bono khoksa khoknwi je kha gwnangrok chubakhe belai kheno hamnai. Aswk. Aadhaar card xerox. Social media no belai belai hambai. Chini tini chwng phaimani karon hwnkhe Hodrai para o, Champamura para, o jaga o chini khoroksa takhuk Omrit Debbarma ni nogo ma phailaikha, Omrit Jamatia sakadi, bini nogo ma phailaikha, obo hai khe tini je bosor kaisa romwi bini sak hamya tei bini ok torwi tongmani bagwi obo chwng tini chubana ma phaikha sikla hamkrai bodolni wngwi chini joto siklarok phaiwi tini bono chubanani bagwi ma chaithokha. Chwng koinai obo hai jodi kha gwnang tongkhe teibo bono chubai mano chwng o tinini bisingtwino chwng bini account number rinai tei chwng obo hai kha kuar borokrokno bo koinai je bono kisa chubana bai chubana wngthung. Tei chwng tini obo haino koinai chini sir, je chini tabukni kwtal haphango achugwi tongnai Tripura Mothani wngwi, borokno bo chwng koinai chini dara bo agi chini EM ni under o no kaj khai tongo, chwng borokno bo koinai borokno chubana bagwi, chini Omrit Jomatiano chubana bagwi. Ani koimung obono je joto sikla hamkrai bodolni wngwi chwng obo hai kheno ma chubalainai, chwng tabuk agi bo chwng onyo jaga bo chubai tongo, tini bo chwng chubalai tongo. Hai khe jotono hambai. O jaga sikla hamkrai bodol go kuno kaisa political kwrwngjak de tong? Chwng tini sikla hamkrai bodol hwnkhe kuno political bai chwng kwrwngjak kwrwi. Chwng just hamkrai bodol, chwng dophano mwthangna bagwi tei chubana bagwi simi se chwng o jaga obo hai khe chwng kaisa bodol ma swnamo. Sikla hamkrai bodol obo swnamjak kha chwng bisi dugya kho. Chwng aboni bagwi obo hai bodol rokno chwng kwbangma chini motha o hapaina bagwi, chini bodol o hapaina bagwi chwng koio. Sikla hamkrai o kuno political, non political kuno link kwrwi. Hambai. Nwng sikla hamkrai bodol ni bo omgo tong post o? Buji maya ni oro ang kaisa cashier post o tongo. Ani mung Sopon Debbarma, ani para Rabia Sodar, Mandai. Haya wngmani khe chubaha prai bosor laima hai tongha. Puila puila hwnkhe kisa hama hai kisa bachagwi kisa rok hingwi tongo, boni pore khe tak prai kwlaimani, bisnani kwlaimani khe prai 6-7 mas hai moto nukha. Chwng GB rok khongbaila ha je Tripura ni je bwskango orono chwng kosto mosto khe tilang laijajak. Chwng tabuk je khaimani chwng chukmani chwng khai naijajala ha. Chwng takhon harmaya kho bono, han mangwi chwng lukurokni thani chubachu rok ma sanjajala ha. Ani bwsaino ang haro muchungo, ani bwsabo mangnwi tongo, masa hwnkhe tabuk class 12 o porwi tongo, tei masa hwnkhe tabuk 11 mas khosi. Ani bagwi chwng charani nungani sasi biyal wngkha, hani bagwi chwng lukuni thani chubachu ma sanjajala, lukurok kisa chubajabaidi, hambai. Chini Hodraini, chini takhuk Omrit Jomatiani nogo sikla hamkrai bodolni wngwi chwng je chuktwi kisa bono chwng bwskang abugwi phailaimani. Joto chini thani joto sombhob chwng khoksa phano khoknwi phano joto kha tongmani bagwi chwng joto khai manjak phaibaikha chini oro adong sikla hamkrai bodolni adongrok. Hwnkhe main fact hwnkhe haise borok triko 1 bosor dhori hamya wng tongkha hinwi khwnao. Hwnkhe o hamyani bisingo tini borok belaino rang puisa chana nwngnani obab wng tongkha hinwi khwnao. Tini bini logisong chini bukhuk bo, bo ba kokrokno saka, chwng bo bai oro salaiwi mani pore chwng kaham clear report mankha. Tei kaisa ang oro sana naima khai se, Sikla Hamkrai Bodol wngwi tini sudu chini Hodrai simiya. Chwng sara Tripura bibino chwng tini guri laiwi kisu kisu chini joto sombob chwng bono sahajyo khaina hwnwi chwng abuk lai tongo. Karon chwng kaisa social organization group wngwi tini chwng obo hai khe motha khuluknani baddo wngkha. Baddo tamni bagwi chini bororok belaino tola kwlaijak, belaino chwng bonchito lanchito tong tongo. Hwnkhe obo hai chwng jodi chini dophano chini tai kwbangma obo hai tola kwlaijak borokno chwng naituk naitugwi sahajyo khai tong kisa misa. Tei kaisa ang koina muchungo hai se kwbangma chini kha gwnang tai chini 19ta community, 19ta dopharok obo hai kheno kaisa tai kaisani ukulugo, kaisa tai kaisani bwskango abuk laiwi chwng obo hai khe sahajyo khaina wngthung. Bishes khe tei kaisa ang koina muchungo tabukni je prosasonik, tabukni je bortoman prosasonik, ADC prosasonik tongnai, bishes khe chini Tipra Mothani wngwi chini Maharaja no bo ang kaisa koina muchungo, chini Maharaja obo hai kuna kuna beser basar jaga rogo kwbangma chini bororok durdosa, apod bipod, rang puisa kwrwi obo hai bororokno naitugwi tikhlai khe chuba khai belai belai kheno hamnai. Hwnkhe tongo tei chini oro tak bortoman chini 16 Pulinpur ni chini EM minister bobo chwng bo sawi tongo, protiti bororok obo hai khe jara chukya nukya tai rang puisani obabo bonchito lanchito kwlaijak tongnairok bobo naitugwino bobo hai khe samung khaiwi bwskang abuk tong tongo. Hwnkhe ani kok aswk kwbangma saya, aswk saino ani kok mwthaknai tai chini social media no nono belai belai.